Dillai Longkiram Hanse arong tame than rongker karkli mesen pen paman pon. Pini niphai pho arni Arkoi achiklo 21 nong Borjan constituency angkang Dillai Jongnath Hanse mate Longkiram Hanse arong pen tame than rongker karkli pon abirta nelitum Borjan News Fast apherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Labangso arong ningkan pharo sose arta nangplenglo. Labangso ahut tame arkli ponbom vangbom setame laso adak asapso katikuk dokok. Bangso ajok kesang dokoklo setame pining pen pangcheng ponthulo. Lapen arkli ponverpo pusi pherangke athengno lamthe chepaklang pon. Lapen pining asengkan than rongker karkli pon vomut vokan setame mesen pusi kurusar atum pen lamthe chepaklang pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM Surjya Rongphar atum aphan setame social media achatai along pen choningri pon. Lapen kethirthip adim rongker karkli adovan nangpi asonte mesenji pusi lamthe chepaklang ponthu. Nanglitum rongker dun lasi nanglitum la itu puson lo lapen ke angton isi alam nanglitum nangthan. To tangte, la pini dak rongker karkli along neliphan nangpatang abang ke Hemphu si nangpatang, lasi neli Hemphu Mukrang Rasinja sonthom pen keklem vomut ta long, vomut vokan ta long si kepar isai di la jonthom ta. Lapen si ke bu bijalang ma hala abang ke nangthan longle lo, anghoi abang patlo ta mesen. Batai sisi ke. La Hemphu along abang ke kecheng pen ta mesen, lapen om la vokan an ta mesen. Tangte nanglitum ladak karkli abang kopi athan si karkli ponlo? Than rongker pusi ke-ir pon ya le. Than rongker si karkli pon. Tangte nangli kurusar apo la rongker aputhak nangli non ove kimi tingka chini kom-o lasi rongker aputhak nangli asa-o ningje ma? Pi apotsi rongker arkli nangkoklo? O la rongker karkli nangkok mane havar si hapar si ajo are ajeng do aroi do, lasi jilo tame, philo tame, kedam kejut tame, jo ingsamji nangji kedam kejut ta, joi ke, joi phang nangji pu. Lahai aputhak si riso yang pen ba, mekar samar pen chingvai chingsai lo lasi lahai. Klem lonte itum aphan ta, jo anam atum ta sau nangkerap dopo ba, kelang dopo. Tangsi Karbi Longri Abirta pen lapen News Fast atum thaman nangchehang apot, dak nangpale thek apot choro lo. Pining dak Longkiram Hanse mate Rongtan Teli along abang ke pining pensi kechengsi lang. So kechengsi lalo itum Karbi Anglong Autonomous Council pen abang chik pulo je, rongtin ta isi aru lave pu tame than rongker abang ke klem nangji pusi nelitum dak rong Longkiram Hanse arat pen gaonbura pen risobasa pherangke lahai pen chingvai chingsai si itum pining laso non la than rongker aphan abang lasi pining pensi nelitum pangcheng pon nang. Kedamtang asengkan lapuson keklem pon longledet kopine katikuk lason tandoi nang. Katikuk pu abang ke ave, sitame nelitum abang ke aphrang jitu pini huson abang keklemlo sitame adak dothukok nelitum. Laso rongbong hadi nelitum la rong pen problem pu abang ke avele hadi sitame nelitum laso rong ke arun nang pu ya abang ke nelitum chingvai alam abang si thanpo sitame pachun si dadi ti. Ahokpet abang ke lasi pining abang pensi itum laso rongker abang itum papachun pon nang. Pining kechengsi keklem pon pen kachitu lason ba katikuk lason chethek pon long. Oho, pining itum kechengsi lon pining arongpik riso yang atum cherap pen hedi. Rong la rong mekar lo lapen sop laso pen keklem kedam itum thang atikup ta ave, temang ta ave, ekdom puchun plin lasonsi chetheklo. De labangso arong ke nanglitum arong ke ningkan kan bak dopo arong abarim lo ma? Establish ke 110. 110 ke, 101. 100 years mane ningkan pharo lo. Oh. Establish abang la ining aveda la jo. Ta rong barim oya si dak chipulo. Ante na Ini ningkan pharo lo. Oh, ningkan pharo kali lo di. Ante nangtum hala council pen la athe non ke, Karbi Anglong Autonomous Council CEM tame, CEM lo EM tame along teng havar tame lason Rongker karkli atum aphan asap sap poisa kerap do lasi laso avar sai nangtum longdun ma? Oh, laso abang ke netum non ko kelongle lang sitame netum chethanlo je la don mekar pen chethanlo je netum ap. Mane non ke klemdetlo sitame di netum aso kerap kachehang nai aphan la Karbi Anglong Autonomous Council la itum chinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame di. Laso along netum kachirap, kachurap, kachehang non pu ason ta netum cheparai pon he. Tan non bortoman la non ke, keni ahut abang ke netum longle lang. Te nangtum laso adovan kethir thik pen nangtum ladak si pathiklo ma, mate along kaprek dolang ma? Along kaprek avelo. Ladak si, la ningkan jitu mo tame dak si netum kam keklem tame dak Rongker a place thikdetlo, dak si bivetpo. Tangte nangtum la council atum aphan pini lason kethir thip adovan lason kehangji ason ning kehang do ma? Labang ke netum ning hang, itum non dak 21 nong Borjan along la EM sir Surjya Rongphar along ta netum dampo. Lasi iphan laso non dak Longkiram Hanse arong along la pini son tukik, Hamren tangho pini tangho lahai to anta netum aphan nangrap nai pu laso choningri dai aphan netum kedamji pu abang pu netum chingvai chingsai pon-elo.